Kono mwancho murigiri asiri tukulia lero abali mikuru wa sensemeri ya kiamo kamiyo kutoka miye kaunti ya Kisii tukulia lero ni kubanyara kubikuro chigutu maiga yokonyora maigerio ane mona senchire yokonyara kukinia ekemeri ya gichai sensemeyo maiga yokomerano na boni kobati birumba chikubwatira na sobwamo eliko eneki bunango kini bale ekemeri kinabali mikuburi okimugania senchire yokonyara kukinia ligasari yabo omulikeito Mildred Mumanyi ni na sensemeyo no gutwariga ne roboti rokubwatia abaremi 252 nebere kurwa ase factory ya kiamo kama abuba kurwa ase chitundubari chonsi ase factory yogoika nigo basangerekana gensembe imeye wadi ya ichuni ase bunge nyari bali masaba iliyokobekerwa egutwa maiga yokonyora amaigiri yokomenta chisemi igoro yekemeligie chae ase gakioma koyo mabono abo bonsi barachiko baigeria abo igo abaremi bande asorogongorwo buna omonyakerogo akoerera aigarero tuachire ku witness graduation ya farmers ba fundishiru buna ba practices chechae ase migondo yaitu na barabu indi ende tutagete bakufundisha bali bande bataika igari tukolia lero we are going to use them as key persons asoko enese injili type kiyecha tutagete igo to kuimiza quality nande karetu anyore quality volumes na kira ikibuche digere kiamukama tunyare konyora echa lieto isaine turanyorere omuremie faida abaremi abo nigo bairra ali abanyora ase amasomayo ase batebamba chigokonyeka aso commentary gesalie kemeli ekyo nigo tukworokia oburemi bwogotore chae na magoko gose obuya bwogotora ni machine gose obobe egereto amasao amaya ninyegenete ngase bono igekemeri getigarete ase kusi nechae naende buna eserikali yakorete buye gatomenta ntore no kwegena ngane tokonye gekogera no turanyora mapato tuguchigosomeria abana kurwa igo bakwanira egati emechando eli abalemi bagwetera ase chitundubali ase baigo bateba ali akoirera abalemi kurwa senseme ya kiamo kama konyora bonus eli goliria inse tasinchire chikore cha ya tree mungabono some of our roads when it is a rain season like we've been having a lot of rain there are some roads which are impassable you might take away factory because factories are not supposed to be constructing roads. The county government and the national government also contribute to the construction of good roads. Because the oboremi chae na chikiro to received has been going down. Chifacta nchiroro chikogera. Amale maita ansire kokea sana. Na ande inugusiga iga the division of land. The main division konyora mare mako nyakona chanua all the time akeire paka bantu bono bande bagotogore chae babeka chinyomba na mangana soko uru the tea has been going down over years. Actually Kiamo Kama was meant to produce 18 million, an average of 18 million a year. ase chinga kiecho nigo basaba abaremi gocha gosimeka ekemeri igie chae yekerero iyo batebire nigo erase chinasari cyabo iryo kinyari gesali ekemeri ekyo kurwa se factory ntobwate chichaye ngo bugire nasali tote ng'abalemi bali babwate emigonde menene baenda kurochi cyane no to ekoni gulirike kabisa bamente chae buje egera tonyora chibese abalemi babeire ba correspond vya sana asobo eri bokorete chae iwogo chibosio ligo lilise komenta buna ligenderete bondo gose volumes chibuche nabo to expected buna gochibosio returns ne chingi ya chirabe nigo bono abaremi bagokeire amaigerio bagendete konyora gukurwa senseme yega ichuni igoro yogotora echae nabo igo chinchera chyokorenda ekemeri gechae eliogo chigokinia ligesali yabo ripoteria egetaseni kya Ndizi TV kurugaiga ebunge ya Nyaribari Masaba county ya Kisii eletariane Mildred Mumanyi.